¿Cómo estamos? Ternuritas, como pueden ver. Le partieron la marandina en gajos a mi abuelo, o sea, el Jaguar viejo, miren. Un Jaguar viejo. Aquí tengo la puerta ya. Vamos a ver cómo me queda este Jaguar. Este lo reparé hace mucho tiempo. Miren. Es un Jaguar. Miren cómo está la puerta de dañada. Vamos a cambiar la puerta nueva y el espejo. Aquí está el interior, miren. De este Jaguar. Ya se va el carrito, así quedó, miren. Estaba reparando la puerta. Ahí quedó, miren la puerta como quedó. Así quedó listo para irse ya. El Jaguar. Ay. Nice wheels, huh? Yeah. Lot of work. Yeah, it was here for work about 20 years ago, and there was a fire. Yeah. I fixed them before this one. Oh, you did? Yeah. So you remember? And now I fixed the door. Yeah, perfect. Yeah. Yeah, it wasn't that strange. Truck just pulled right into it. Yeah. But And yeah, so you remember when the fire happened? Yeah. Yeah. And I changed this is a new mirror. It's different. On this one right now. Yeah. Okay. This is supposed to be the original. Oh, perfect. Yeah. Beautiful. Thank you. Okay. Nice. ¿Qué les parece? Así quedó el Jaguar. Un trabajo fuerte. Ahorita se vaya.